Ni bula vinaka tale na sema tiko mai kei na dua tale na noda iwase ni gauna ni Takitaki ena yakavi ni Vukelulu edaidai, na ika13 ni siga ni vula o Okotova. Totolo sara tiko na toso ni gauna, ia keirau kere veivosoti tiko yani na mataveitacini oqo ni mai bera tiko na noda tekivu ena yakavi nikua, ia me vaka ga eratou dau tukuna mai neitou, e better late than never. Me vaka o ni a sa kila tale tiko ga na noda veitalanoa nikua se na noda iulutaga ni Takitaki ena yakavi nikua, oya na Pink October. Cava sara mada na Pink October, keirau mai veitalanoa tiko yani kina kei na noqu itokani oqo, na taciqu, Sera Saukuru, ia e duatani toka na yacana o ni na raica tiko mai qori, Sierra Lagilagi. E sa lagilagi dina ga, o ni na qai rogoca na nona italanoa, o ni na qai kila kina na vuna au tukuna tiko yani kina qo ni sa lagilagi dina ga. Ni bula, ni bula vinaka vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, yakavi tiko ni Vukelulu vei keitou, sa lotu levu tiko vei kemudou mai noda, ni kila tale tiko ga i Merika, e duidui tale tiko ga na gauna keimami dui tiko kina ena vei state, e. Vei keitou e California qo sa qai voleka toka qo na 9, sa bogi levu sara toka mai vei iratou mai Pennsylvania, vei iratou mai na East Coast, veisivi tiko na 3 na aua. So na vanua veisivi tiko keimami ena 2 na aua. Ia, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, e se vuravura cava ga, keirau mai veikidavaki tiko yani na noda vatavata oqo, noda iwase ni gauna ni Takitaki ena Radio Bula Duavata, na nomuni itokani oqo Una Vunidakua kei Sera Saukuru, keirau vakabula tiko yani. Au qai kerei Sera me na qai vakabula tale tiko ga yani vei kemuni, qai vakamacalataka tale tiko mada ga vei keda se cava sara mada na ibalebale ni Pink October. Bula vinaka Sera. Bula vinaka Una, vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au kila au a vakaitavi tiko ena macawa sa oti, ke mani ni matai ni gauna oqo mo ni vakarorogo mai kina, na yacaqu o Sera Saukuru, au marama ni Levukana, Vanuabalavu, Lau. Au vakaitikotiko ena vanua oqo Sacramento, ena vanua levu oqo Amerika. Au kila dou nanamaki sara vei na society ni cancer, se na o ira na komiti ni cancer na vula oqo o October, baleta ni dau tovolei kina me dau raici kina se me dau vakaukauwataki kina o keda me da dau lai raici se da, vakabibi vei keda na marama, e? Na kena sagai tiko me valuti na tauvimate oqo na breast cancer. I Merika oqo na matai ni mate au rawa ni tukuna i Merika e ka levu sara. E levu na ilavo e vakayagataki kina, e matai tiko ni tauvimate ko e tiko sara i cake ena vanua ni qaravi ni bula, sa i koya na cancer. Na cancer cava ga, e? Sa qai karua yani na stroke. Koya ko keitou veivosakitaka tiko nikua na kena bibi ni kena raici se me kena tovolei tiko me valuti. Vakabibi na early detection, e, vei keda na marama se ira na turaga se o cei ga e kila ni na rawa ni tarai koya se tiko vua na cancer. Vakabibitaki tiko na vula oqo me da lako yani me da qaravi se me da veivosaki vata kei na vuniwai, e? Vinaka. Vinaka vakalevu Sera. Io, ia na ibalebale ni Pink October. Au via kauti keda lesu tale na gauna e a tauyavu mai kina se a tekivu mai kina na kena sa nanumi, kena sa navuci me dau vakayagataki tiko na vula o Okotova me vakananumi kina na cancer, me veitalanoataki kina na cancer, me veitalanoataki kina na kena levu ga na veitalanoataki, na kena levu ni ka eda vulica me baleta na mate oqo, na cancer. E a tekivu ena 1985, na Pink October se na kena na Cancer Awareness Month, e. E tekivu mai na imatai ni siga ni vula o Okotova ki na ika31 ni siga ni vula o Okotova. Ia, vaka tukuna tiko ya Sera, i Merika sa vakadinadinataki ni cancer, vakabibi tiko oqo na breast cancer, e na mate ka liu duadua tiko, e levu duadua na iwiliwili ni marama e mai vakayali na nodra bula ena kena tauvi ira na cancer ni sucu, e. Oya na vuna ka vakabibitaki sara tiko ga kina, e biu tiko kina vakatikitiki, sa vakatabakidua sara ga na vula o Okotova, se dua taucoko na vula, ena kena sagai tiko me da vakatavulici, me veitalanoataki, me da kila na kena sa na ravuravu tiko yani na mate qo na cancer ni sucu, e. Ia na Pink October, se na, io, na Pink October, na Cancer Awareness Month. Ia, mai Viti, au mai vakawilika toka na kena itukutuku mai Viti mada ga, e sa vaka tale tiko ga kina oya. I liu, e a levu duadua na iwiliwili ni marama mai vakaleqai na nodra bula ena, ni vosoti au, na cancer ni kato ni gone, ia i liu. Ia qo, me yacova tiko mai na gauna qo, na yabaki sara ga qo, e sa mai liu tiko kina na iwiliwili ni marama ka vakaleqai na nodra bula ena mate qo na cancer ni sucu. E dua na ka e tukuni tiko kau nanuma meu kauta cake mai, baleta ni da veitalanoataka tiko qo, kila na cula, e, na cula ni tatarovi. Cula ni tatarovi ni COVID-19. Levu sara na kena veitalanoa, na kena veiba mai vakayacori tiko, levu era saqata. Ia me yacova mai na gauna qo, sa da kila ni lailai na, kila vaka ni na, sa na rawa ni na vakalawataki ena vuqa na vanua, rawa ni o sa na sega ni cakacaka kevaka o sega ni cula ena icula ni tatarovi ni COVID-19, e. Au kauta cake mai na icula ni tatarovi qo baleta na noqu vakawilika tiko, vakamuria tiko na itukutuku me baleta na cancer mai Viti, au qai raica kina ni dua na ka e tukuni tiko i kea, ratou vakaraitaka tiko na vakailesilesi liu ni tabana ni bula mai Viti, ni na vuna e sa mai veisau kina na iwiliwili oqo, ka sa mai toso sobu kina na iwiliwili ni marama vakaleqai na nodra bula ena cancer ni kato ni gone, baleta na nodra sa cula tiko ira na gone yalewa yabaki 13 ena icula ni tatarovi oqo na human papilloma virus, na HPPV, e. Au vakasamataka na sera ni da se gone, a da cula ena icula oya, e, na HPPV, e. Na ka ga au sa qai mai taura rawa ya. Qo, e na gone yalewa yabaki 13, na nodra sa cula tiko ena icula ni tatarovi oya, e vakadinadinataki kina ni oya na vuna ka sa mai toso sobu tiko kina na iwiliwili ni marama ka vakaleqai na nodra bula ena cancer ni kato ni gone. Ia, ka sa toso cake na iwiliwili ni marama vakaleqai na nodra bula, tauvi ira ka vakaleqai sara na nodra bula ena cancer ni sucu. Dua na ka ya, e sega tu ni dua na icula ni tatarovi me baleta na cancer ni sucu, e. Oya na vuna e bibi kina meda na veitalanoataka tiko vakawasoma, da veivakararamataki tiko, da veivakauqeti tiko kina me baleta na noda, na kena dodonu, na kena bibi vei keda na marama meda lako yani, da laki dikevi, da laki laurai vakavuniwai na mammogram, meda lako yani me rawa ni o na lai mammogram tiko vakawasoma, me vaka na gauna ga eratou tukuna mai na vuniwai, e. Me rawa ni na dikevi, me rawa ni na kunei totolo na mate oqo na cancer ni sucu, e. Baleta e dua na ka mada ga e sega wale ga ni ke, vaka tale ga kina mai Viti, ni tukuni tiko sera ni na vuna e sa toso cake tu ga kina na iwiliwili ni marama ka vakaleqai tiko na nodra bula, tauvi ira tiko na cancer ni sucu, baleta ni ra qai dau kauti ira ga ni valenibula sa bera, e. Sa bera, sa vaka me sa advance sara tiko na cancer. Dua beka na ka o ni vakaraitaka kea sera? Vinaka Una, au sa yabaki vitu qo na noqu tovolea tiko me valuta na breast cancer, e. Au sa sele oti. Dua na ka au raica se keitou dau veiwasekitaka vakalevu vata kei iratou na nasi, na kena vulici se me kena kilai se i vei na vanua mo lako kina mo na lai check kina. Vakabibi vei keda na Pasifika ni da lako mai na vanua levu vaqo, vaka e tiko vei keda na rere na vanua levu vaqo. Au vakabauta ni levu dau rere na lako i valenibula, levu era lomatarotaro tiko me baleta na valenibula. Ia vei au, e malumalumu tiko na noda vulica ni mate qo na cancer ni sa tauvi keda, e veisautaka sara ga vakadua na noda bula, e? Na noda schedule, na na gauna cava eda yadra kina. Ni sa tiko vei keda na cancer, e veisau kece na noda bula. Sega na veisau na matavuvale, me veisautaka nodra bula na matavuvale, me ra rawa ni adjust mai vua na nomu bula o iko, e, ya na ka au raica. Lewe vica toka ga vei keitou na Pasifika e tiko qo ena vanua qo Sacramento, keitou a lako curuma na breast cancer, e. Keitou sa mani sasaga vakatataro tiko ke rawa ni form taki se me laurai e dua na matailawalawa me ra raica na Pasifika, sega wale ga o Viti, na vanua lalai tale volekati Viti, me ra form taka, me ra raica na Pasifika na kena qaravi se na kena tovolei me valuti tani se bera mada ni lako mai vei keda. Vaka na eso na matavuvale e sa tiko ga mai kina na breast cancer, e? Era breast cancer mai na budra, na tinadra, na cava tale era. Oti sa qai sa vaka e salamuria na nodra bula o ira, e? Era dau vakadikeva i ke, era dau tukuna ni gene disease, e? Io keda, e tiko na i ke ni sa kilai tiko ni tiko ina nomu gene se na nomu kawa, sa na tovolei me valuti rawa ni se bera ni tara tale na veitabatamata e muri tiko mai, e? Ena bibi ni noda lako i valenibula meda lai laurai. E laurai me vaka niu sa curu o yau, sa vaka tale kina o ratou na luvequ. Baleta na breast cancer e sega ni vakuwai mai kina o ira na turaga, e? Sa vaka tale kina eratou sa na lako vata kei au, eratou sa na laurai tale tiko ga vaka medical, baleta sara ga ni sa mai tiko vei au na breast, na cancer, e? Ia, e so na ka au raica ni dodonu meda raica, meda kauta yani na noda vanua na bibi ni mate qo na cancer kei na kena tovolei me valuti tani ni se bera ni tete se ka levu sara, e? Gauna qo sa ka levu tiko na breast cancer se na cancer, ia tovolei tiko ga me valuti na veika eso meda cakava meda rawa ni valuta kina na mate qo na cancer. Vinaka Sera, au raica tiko ya ni na cancer e wiliwili levu duadua ni marama era vakaleqai na nodra bula vuravura taucoko. Ia, kena imatai tiko ya na cancer, vakabibi tiko na breast cancer. Breast cancer is the most common cause of cancer worldwide. Va tiko ya, io. E dua na itukutuku e a tauri na 2018, a laurai tiko kina ni a sa ka 12 tiko ni matanitu o Viti qo ena World Health Organization, e. Ka 12 tiko ni matanitu o Viti e vuravura taucoko, na iwiliwili ni marama ka vakaleqai na nodra bula ena cancer, na cancer ni sucu, e. Oya na 2018. Baleta ni kila eso ena tukuna sega, e sega ni dina qori, ia kevaka meda qai vakaraica vakamalua na wiliwili, meda qai vakatautauvatataka na iwiliwili ni lewe ni vanua e Viti. Keda da se bera tu mada ga ni yacova e 1 na milioni na iwiliwili ni lewe ni vanua mai Viti, e. Vei keda na iTaukei, me qai vakatautauvatataki kei na iwiliwili ni marama ka sa vakaleqai na nodra bula ena mate oqo na cancer ni sucu, koya sa lai biuti keda tiko kina, se biuti Viti tiko ena ika, me sa ika 12 tiko ni matanitu ka na iwiliwili ni cancer, e. Ko ira na marama ka vakaleqai na nodra bula ena tauvi ira na cancer ni sucu. Dua na tikina vinaka Sera, kauta cake mai ya baleta na kena bibi meda kauti keda yani, meda dau lai dikevi tiko vakavuniwai. Vakabibi e ke, i ke mada ga i Merika, sa sega na iulubale baleta ni vakarawarawataki tu. Veitalia kevaka e dua e se qai yaco wale ga mai, se dua e kila, datou kila kece tiko, vei keda kece na mai tiko qo i Merika, e vuqa vei keda se mai tiko ga, sega na pepa, io sega ni kena ibalebale ya me na vakataotaka na noda lako yani da laki laurai vakavuniwai, e, me da laki dikevi vakavuniwai, vakabibi tiko na veimate eso me vaka na cancer, na cervical cancer, na breast cancer, na veika eso eda rawa ni laki dikevi kina na marama, e na veivanua kece ga e tiko na vanua e rawa ni o na lako yani mo laki laurai kina vakavuniwai, e. Vakabibi tale tu ga qo vei keda na mai na wasa Pasifika, o ratou na Toga, na Samoa, o ratou sa toka sara toka i liu na nodratou, vaka ni tukuni tiko mai qori Sera, me dua na isoqosoqo, e. Se dua beka na komiti, se dua beka na group, me vaka na cancer, na American Cancer Society, e. Me vaka oya, me rawa ni qaravi keda vakatabakidua beka ga na marama mai na wasa Pasifika ka sa da mai vakaitikotiko qo i Amerika. Ia ratou na Toga, na Samoa, sa ra liu sara tiko ira. Ka ratou dau lako wavoki tiko, au a saga me a lako mai e dua vei ratou, qai levu tiko na osooso ena kena sagai tiko ga me veitalanoataki tiko ga yani na icula ni tatarovi ni COVID-19. Levu tiko na osooso, mani sega kina ni rawa ni dua me lako mai, mai tiko ena yakavi nikua ena veitalanoa oqo. Radio Bula Duavata, kerei tiko ga mo ni qai wasea tiko yani na veitalanoa ena veigauna kece ga o ni dau raica kina na veitalanoa e mai vakayacori tiko, baleta ni dau mai wasei tiko kina na veiulutaga eso e tara sara tiko ga na noda bula vakamatavuvale ena veisiga. Vakabibi tiko vei keda na sa biu vanua mai ka da sa mai vakaitikotiko, sega wale ga i Amerika, i valagi, e? E rawa ni da kaya ni tautauvata kece ena vuqa na gauna, se vuqa beka na vanua, e tautauvata kece sara tiko ga na veika eda lako curuma. Se da mani lako mai Amerika, da mai sasaga bula, se lako, ira na lako yani Igiladi, se na i Niusiladi, Australia, e? Levu na ka ena tautauvata tiko koya keitou dau veivakauqeti tiko kina, kevaka e tiko eso na ulutaga ni na vinakata me mai veitalanoataki ena noda vatavata ni veirogoci domo oqo, veitalanoa oqo, ni qai volavola mai. Radio Bula Duavata, vei keitou e Amerika sa sivi toka qo na 9, qo vei keitou e California, sivi toka qo na 9 ena 7 na miniti. Ia, ni raica tiko mai qori e dua na marama ka sa lako curuma sara ga mai na cancer. Sa tukuna tiko o Sera ni sa kavitu tiko ni yabaki oqo, e. Ia Sera, au kila ni na levu vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai, era na via rogoca tale beka ga na italanoa ni veika ni lako curuma mai, me tekivu sara ga mai na gauna e qai mai kunei kina na cancer, me yacova tiko mai qo. O Sera, kemuni na mataveiwekani o ni sema tiko mai, tiko qo i Amerika, ratou a green card mai, vata kei ratou na nona tolu na cauravou, ratou lewe tolu na nona cauravou, ka ratou sa mai tiko qo vakaveitinani. Ia, dua na italanoa vakaciriloloma dina, veivakauqeti dina, veivakayaloqaqataki na italanoa, na kedratou italanoa na veitinani qo. Io, sa na qai kerei Sera me na qai talanoataka yani. Me tekivu sara ga na gauna e mai dikevi kina ena imatai ni gauna na cancer. Vinaka Una, keitou yaco mai ke na 2013, a mani keitou mai waraka tiko kina na veika me macala kece kina neitou mai vakaitikotiko se neitou sa na mai lewe ni vanua e Amerika. E dua na nodra veivuke na matanitu vei keda na lako mai, sa i koya me da va health insurance, e? Keitou sa mani taura na health insurance, sa mani tiko kina me da dau vadikevi na gauna keitou lako mai kina, ya se vula tolu, e, oti vula tolu dikevi, e, baleta ni keitou lako mai. O yau qai mai matai ga noqu dikevi, sa taroga vei au vuniwai ko dikevi au. Iko vakila tiko e dua na ka tiko e sucumu? Au vaqo, io, au vakila. Sa yabaki vica na kena tiko, e vaka ga na polo lailai, e. So na gauna lai yali tu yani, so na gauna basika, so na, e sega ni mosi. Io, e tiko ga, e vaka e dua tani tiko ga mai na kuli ni yagomu, e. Sa mani nanuma o vuniwai meu sa lako mada ga me lai vadikevi na sucuqu. Oti toka e macawa dua keitou sa mani kacivi lesu tale. Sa mani lai vakarogotaki ni sa tiko vei au na cancer. Au se qai early stage 4. Baleta na polo lailai se na ka au vakila tiko ya sa toka vei au, au kila e via yabaki tolu na kena toka vei au, e. Sega niu, au dau sega ni kila ni ya sara ga na cancer. Na gauna sara ga sa mai tukuna kina o vuniwai ni sa tiko vei au na cancer, me ratou sa na tekivu meu sa cakava na aggressive chemo, na chemotherapy. Au sa lako mai vale, keitou sa mai veivosaki, ni sa tiko na cancer, sa veisau kece sara ga me vaka au kaya vakatale tiko na ni da tauvimate, e veisau kece noda vakasama, noda vakanananu, na veika eda nanuma tu, ena mai veisautaka ni da sa tauvimate, baleta ni levu na cakacaka e tiko kina. Vica na ivakasala e solia tiko na vuniwai, sa i koya na nomu qarauna na ka mo kania. Mo qarauna tale ga na veivanua iko lako kina. Baleta na chemo, na wainimate ni curu yani e yagomu e vakamatea kece na cells, ko na cells ko dau tukuni na ivalu, na cells ni valu ko tiko vei keda valuta na tauvimate kece ga. Ko qo e lako yani, io. E lako yani na wainimate qo e valuta kece sara ga, e vakamatea laivi. Oti ya sa qai ka vou tale. Koya e vakamacalataka tiko vuniwai mo dau qarauna na ka o kania kei na nomu veimaliwai, na tamata iko tiko kina, mo tamata mamarau tu ga. Io, ni lako tiko na chemo, sa mai caka na chemo, sa mai caka na veisele vakavuniwai. Au raica ni vuqa na gauna kevaka au dau talaidredre na veivakasala e solia mai vuniwai, e sa dau baleti au ga, e sa dau vakalesu. Io, sa dau vaka. Oti au sa mai cegu tu, sa mai tukuni tiko, tukuni vei au vuniwai ni sa cancer free, sa yali na cancer, na cancer kece koya tiko kece e yagoqu, sa mai cakava na chemo, sa mai cakava na cula. Ia, sa vica na yabaki ya, Sera? Ia, na yabaki, na noqu, au sa via yabaki tolu noqu cakava tiko na chemo, sa qai mai cegu ni sa tukuni sa sega ni yaga tale e yagoqu na chemo. E sa clear, e? Au kila ni yabaki tiko ga, na yabaki tiko ga qo, au sa qai lesu tale i valenibula. Mai na gauna ya, mai na yabaki tolu ya ki na yabaki tiko ga qo, au sa qai cicivaki tale i valenibula. Baleta ni na sela e lai kabita na noqu mona se na uluqu, e. Au sa qai cicivaki tale i valenibula, baleta sara ga e una, au vakila tiko vei au ni au talaidredre tiko ga ena ka tukuni tiko ga vuniwai, e. Exercise donu me caka 30 na miniti, 5 ga na miniti, sa mai koya tu yani. Ratou dau vakaukauwataki au na cauravou, na iko mo exercise, iko mo taubale. Io, ia au sa vuna ga au sa yaco tu kina sa koya sara ga. Na kakana dau sega ni donu mo kania, au sa kania. Io. Vata kei na noqu lesu tale qo i vuniwai, vei valenibula, e sela tale o uluqu, sa qai lako qo na radiation, sa qai lako tale ga na laser, au sa qai tovolea tale ga vakadua, na laser sa i koya na vanua e lako yani kina na ka ni laser me rawa ni valuta na veimanumanu kece na vanua ni sele, me rawa ni mavu vinaka. Me kua tale ni dua na kena kakana se na kena mawe ni sele. Ia na veika e vakayacori vei au, na gauna qo e vakamacalataka tiko vei au vuniwai. Au se tiko ga i vale, au na qai lai tekivu cakacaka tale na vula mai qo. Sa dua na gade vinaka, ia sa dua tale ga na vavarau vinaka. Bulabula vinaka sara ga. Ia, sa na koya sara ga ya, sa qaravi tiko ga vakavuniwai, sa qai dua ga na chemo qo au sa na cakava tiko me yacova sara, au vakabauta ni me yacova sara niu sa yali na noqu bula e vuravura qo, e. Au cakava tiko qo dua na chemo ena oti na imatai ni macawa ni Noveba. Ni sara niu lako tale yani au na cegu, au na qai lako tale yani cakacaka. Ia na dua ga na chemo au sa na cakava tiko ga meu gunuva tiko ga na kena wainimate ena veisiga, e. Koya sara ga ya na veika kau nanuma meu wasea vei keda na bibi ni noda lako yani valenibula. Kevaka o sega mada ni cancer mo check tiko ga, e. Na gauna ga nomu check, o check. Ia e dua na ka au mai vulica i ke, e. Ni ra yadrava sara ga na gauna ni noda check, e. Ni se bera ni da lako yani rua na siga ra sa kauta mai na text, e, na ka vaya, e. Se ra qiriti keda mai, iko na tiko nomu appointment qo, me ra vakadeitaka tiko, me kua ni dua na ka e leqa vei iko, e so dau leqa na transportation, e so e dau leqa na wainimate ra gunuva tiko, ia ra dau vakadeitaka i valenibula me da lako yani, me kua ni qai ka levu tu na mate me da qai lako yani, e. Au vakabauta tiko ni na vukei keda tiko kina na veivosaki na yakavi nikua, me da lako. E, me da lako, me da vakavulica tale ga vei ira na luveda. Au vakabibitaka tiko vei iratou na cauravou i vale na bibi ni nomudou lai raici, vakabibi kevaka dou sa vakamatavuvale, me ra check-taki tiko, e. Me ra tiko na marama ena veigauna kece. Qo sara ga na veika au gadreva meu wasea ena yakavi vinaka edaidai, Una. Isa, vinaka vakalevu sara. Au via kauti kedatou lesu tale ga na ka ni kauta cake mai ya, dua na tikina ni vakaraitaka mai ya, baleta na kila ni tauvimate, ni dua e tauvimate, ni sa da tauvimate, vakabibi tiko na mataqali mate vaqo na cancer mada. E sega wale ga ni tarai keda. Ena veisautaka kece sara ga na noda bula ni matavuvale. Au vakatautauvatataka kei na gauna mai tauvi COVID kina neitou ta. Koya sa qai mai quarantine, dua tu ga na dua na room, sa qai mai tu ga kina. Ia, o keitou kece sara ga, e veisautaka kece sara ga na neitou bula, na noda ituvatuva ena veisiga. Kila, vaka eda sega tu ni kila ena vakacava na siga ni mataka. Na ituvatuva kece eda sa tuvana tu, ena veisau kece na ka oya, e. Ko gona ya e bibi kina, kila, vaka meda, au vakasamataka sara dua na ivosavosa ya, e. Prevention is better than cure, e. Meda kakua ni waraka me sa yaco na leqa, sa da qai lai cakacakataki keda tiko e kea, e. Qo, se da veitalanoa tiko qo, ena bula vinaka, ena vinaka meda na taura vakabibi na veika kece sara eda dau veitalanoataka, na veika eda dau rogoca, eda vulica, da mai vakararamataki tiko kina. Vakabibi tiko qo na mate qo na cancer, baleta na cancer, dua tale na tikina kauta cake mai ya o Sera, ni sega wale ga ni sega ni ra vakuwai kina na turaga, e. Au nuitaka tiko ni na dua na siga rawa ni na sureta mai dua na noqu turaga ni ta ya, o koya e dau, e nasi tiko ena dua na valenibula levu qo i San Francisco. Ia, au dau taleitaka vakalevu ni dau levu na gauna dau wasea o koya na veimate eso e dau tauvi ira na turaga, e, ka sega tu ni da dau veitalanoataka. E dau talei vei au ni o koya e dau na, sa na volai tu mai vavalagi, o koya sa qai dau vakavititaka o koya na itukutuku matailalai me baleta na mate oya, sa qai dau vola tiko o koya na nona Facebook, e. Au vakanuinui tiko ni na dua na siga ena rawa ni na makutu kina nona ita me na mai talanoa tale ga se me na mai wasea na veika e vulica mai na nona cakacaka vakanasi me baleti ira tiko na turaga, baleta na cancer tale ga, vakabibi na prostate cancer, e sa toso cake tale tiko ga na kena iwiliwili, au sega ni tiko vei au na kena, na iwiliwili dina se na statistics, e, me rawa ni keirau na mai veitalanoataka yani na veitacini oqo ena yakavi nikua. Ia, tou sa na toka mada ga ena na Pink October, na cava sara mada na Pink October. Qo e vakabibitaki tiko na vula oqo ena kena sagai me na veivakararamataki tiko ga me baleta na kena sa toso cake tiko ga na iwiliwili ni mate oqo na cancer. Naba dua tiko na cancer e mate, e levu duadua na bula e vakayalia ena vuravura oqo, sega wale ga ni Merika, na mate oqo na cancer. Koya sa biu vakatabakidua tiko kina na vula o Okotova me veitalanoataki, like, Cancer Awareness Month, me rawa ni e levu na isoqosoqo era dau kumuni lavo ena vula oqo, me baleta tiko ga na kena sagai tiko me kunei e dua na kena iwali, e? Na cure, the cure for cancer. Ia na vuna e biu tiko kina se mai yacana tiko kina oqo na Pink October, na vula o Okotova, na vula oqo, mai tekivuna tiko ya na American Cancer Society ena yabaki 1985. Ia, da mai rogoca tiko ya na italanoa ni Sera, sa yabaki vitu oqo. Kena ibalebale Sera, tolu na yabaki ya, sa oti na cancer, sa qai tukuni mai ni sa cancer free, e? Sa yali vakadua na cancer. Io. Ia gunu vunikau tiko ga na gauna sa cancer free kina ya? Sa lutu na gunu vunikau. Sa levu ga na cakacaka e tukuna mai vuniwai mo cakava na exercise vaya, e? Na veika tale so sa qai lako tiko ga ena noqu check up se na nanuma vuniwai meu cula, na cula, na veika vaya au vamuria tiko ga o yau. Ia na vica na wainimate ko e tukuni mai ya, ko gunuva tiko na gauna ni chemo se na gauna qaravi tiko ni vavuniwai, sa mai lutu sara ga ni sa oti na cancer, e? Kena ibalebale Sera, E dua na ka bibi ya na noda talairawarawa kei na noda talaidredre vei vuniwai, e? Ka ni, io, ni sa tukuni mai, e? Kania qo, kua ni kania qo, e? Cakava qo, kua ni cakava qo. E rawa ni da kaya na noda qai mai tauvimate kei na noda bula vinaka, e sa vakatau sara tiko ga vei keda, baleta sa vakaraitaki oti tu mai, e vakamatata na veika e dodonu me da na vakayacora, da vakamuria. Ia sa bale ga vei au, e? Ia, dina sara Una. Au kila ni kera tauri sara vakabibi na noda vakamuria toka ga vakamalua na nodra vakatulewa, e? Au kila ni ra cakacaka vakaukauwa na vuniwai, na nasi, e qarauni vinaka o keda na patient, o keda na tauvimate tiko ena cancer, e? Baleta na mate qo, me vaka au sa kaya oti, e sega ga ni affect-taki iko ga ko e tauvi koya. E affect-taka na nomu matavuvale, na wekamu, e affect-taka, e? Ka bibi gona kina na noda raica tiko ni cancer e dua na mate e dravi sara tiko ga ena vanua levu qo Amerika me laurai na kena wali se na kena vaqeavutaki na mate qo na cancer. Sega wale ga ni breast cancer, na vei cancer kece ga eda kila tu i Amerika qo, e vica vata tu na kena vidavidai na cancer, e? Vei keda na marama, vei ira tale ga na turaga, vei ira na gone, vei ira kece ga na tamata era tiko ena vanua qo levu qo Amerika, e? Vinaka. Dina taucoko, mai vakarorogo tiko ga vei Sera Saukuru ena Radio Bula Duavata, noda itakitaki tiko ena yakavi nikua, neirau ulutaga tiko ni veitalanoa na Pink October. Levu sara, au kila ni vei kemuni na sema tiko mai qori, o ni sa na kila tiko, e dua beka na tacimuni, dua beka na tinamuni, o nei beka, se bubu, se dua na nomuni itokani a sa mai vakayali tiko na nodra bula, kau tani tiko na nodra bula na kena mai rawai ira tiko na mate qo na cancer, e? E au e vica tiko na noqu itokani, dua qo na, dua na marama tau, volavola tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai tau, vinaka vakalevu na wasea tiko mai na nomuni talanoa, vola tiko mai qo koya ni a mai kune vua na cancer, na cancer ni sucu ena yabaki 2015. Ena imatai ni gauna qai kune kina vua na cancer. Sega tiko ni matata vei au, qai mai kune tiko ya sa stage vica tiko, e? Stage 1, 2, 3, se stage 4, ya sa vaka me sa otioti sara tiko beka ga ni vakatagedegede, vaka me na vanua sa lai toka kina ya, ena sa na rawarawa sara beka ga mo sa na leqa kina, e? Na stage 4 beka, e? Ia, au sega ni kila stage vica qai mai kune tiko kina qo vei noqu tau qo na cancer. Vakavinavinakataka tiko ga koya na Tamada Vakalomalagi ena nona veisotavi tiko, na nona loloma, dau veivakurabuitaki dina, e? Ia koya, vola tiko mai qo koya stage 1. Mai kalougata o marama tau ni qai kunei tiko vua ya se qai stage 1, na breast cancer, se cancer ni sucu. Ia, oti ya me yacova tiko mai qo, sa sele vakawalu o koya. Sa sele vakawalu, au kila e sa mani, na cava ya, cava beka na kena itukutukuni, Sera, kila sa kau tani ruarua na sucuna, e? Kau tani ruarua beka oya. Oti ya sa vakavinavinaka tiko koya qo ni me yacova tiko mai qo, sa cancer free, ia, after eight surgeries. Oti e walu na nona sele. Dua na vakadinadina vinaka, tukuna o koya me marautaka tiko qo o koya qo na va ga na siga sa oti, e mai marautaka tiko kina o koya ni sa yabaki 5 na nona remission, e? Okay. 5, io. Vinaka vakalevu tau na wasea tiko mai na nomuni talanoa. Dua tale na noqu turaga tau keirau veitalanoa tale tiko ena yakavi nikua, sa qai mai vakaleqai tiko na nodratou na ena loma ga ni vica na vula sa oti. Kila na loma ni rua na vula vakacaca sa oti, a qai mai leqa tiko kina na nodratou na, yabaki 40 vakacaca tiko. Baleta tiko gona ga na breast cancer, se na cancer ni sucu. Io, koya tale ga e vaka tale tiko ga ya, Sera, qai yaco yani valenibula, sa tukuni mai ni sa stage 4, e? Stage 4, ia, dua na ka na nodrau gu vakaveiwatini, rau sega ni via druka, rau gu rau, na ka ga e tukuna mai o vuniwai me rau cakava, rau cakava. Na wainimate ga e ratou solia mai na vuniwai, vakayagataka, vaka e so na wainimate beka e tu e se qai dau vakatovolei tiko, e. Rau sa bolea rau na veiwatini qo me, o tinadratou, bolea koya me gunuva, me cula kina, me vakayagataki vua ena nona sega sara ga ni via druka o koya kei na mate qo na cancer. Ia ka ni rarawa ni qai mai rawai koya, ia ya sa oti e lima na yabaki ena nona vaka me rawa ni da kaya na just fighting with cancer, e? Na nona saga tiko koya me valuta laivi na mate qo, qai mai rawai koya tiko ya na loma ni rua na vula sa oti. Au lomana vakalevu na noqu turaga tau qo baleta ni veigauna kece ga keirau veitalanoa sera e sa nona cakacaka tu ga na tagi. Ratou le tolu na luvena, ratou se, o kila ko na nodrau ulumatua se qai yabaki 10 vakacaca. Ko gone tudua se qai, se bera mada ga ni yabaki 10. Ka ratou le tolu, ia e dua na ka e talei vei au ni vakaraitaka mai o koya, tau, na veigauna kece ga meu tagi, meu rarawa tu, o ratou na luvequ, eratou sa qai kila vaka me sa veisau tale na nodratou itavi, e. O koya sa sega ni gadreva o koya me vakayaloqaqataki iratou na gone, baleta ni ratou na gone, e, vaka au raica vei iratou na dua na ka na vakacegu au raica tu vei iratou. Ia, o ratou sa qai nodratou itavi tiko qo na vakayaloqaqataki nodratou ta. Ratou rui mai sa dau levu ga na gauna ya ka koya, tau, au sa sega tale ga ni rawa niu na talanoa yani baleta ena sakasaka, ena rairai ca niu sa noqu cakacaka tiko ga na tagi, e. Ia, au taura rawa na vanua e lako tiko mai kina o koya. Kila, au dau kaya tu sera ni rawarawa me, e rawarawa beka me kau i liu na nodra bula na watida. Mai vei keda na marama baleta ni o keda vaka e rawarawa tu na noda dau ciqoma beka na mate, ciqoma na dredre, da lako curuma tu na dredre, rawarawa na noda dau colata na veika e so, e? Se da dau sotava na veika e so, me vakatautauvatataki vei ira na turaga, vakabibi tiko qo na mate, na bula vakaveiwatini. Tukuna o koya, tau, au diva mada ga me a soli tale vei au e dua na gauna. E dina ni rau dau veilomani tu vakaveiwatini ka ko ira na kilai keirau, era kila kece tu na ivakatagedegede ni veilomani vakaveiwatini e dau tu vei keirau na nodrau bula. Ia, au diva me a soli tale vei au na gauna me rawa niu vakarua, vakatolutaka tale na loloma se na nodrau bula ni veilomani vakaveiwatini. Koya sera, e dua na ka e dodonu tale beka ga me da na dau vakasamataka vei kemuni na wekai keirau ni sema tiko mai na yakavi nikua. Dau levu beka na gauna eda dau taura tu vakamamada na noda veimaliwai vakaveiwatini, veimaliwai vata kei ira na luveda, na noda itokani. Dua tale ga na ka e vakaraitaka mai o koya, baleta niu dau kauwai vakalevu, dau tarogi koya, tau, sa vakacava tiko? Tukuna o koya, e dua na ka au mai raica ni, kila, na gauna ga, na siga ga ni veibulu, e levu na neirau itokani era lako mai kina, levu na neitou itokani era lako mai. Ia mai oti ga ya, sa mai oti sara tu ga yani. Kila, vaka e sa sega ni dua tale e kauwai tiko yani, e sa sega soti na kauwai, na lako yani na lai veisiko vata kei iratou vakaveitamani. Qai vakasamataka sera, au kila na gauna beka qo na gauna eratou gadreva kina vakalevu cake sara na noda kauwai, e. Kauti keda lesu tale ga ko na ulutaga au a kauta cake tiko mai ya, ni na bibi ni noda dau vakavinakataka na noda bula veimaliwai vakamatavuvale, na noda bula ni veilomani, veimaliwai tiko ena veisiga, e. Kila, baleta sera, cava beka nomu rai, noqu rai ni ra levu na gauna e vaka e dau rawarawa vei keda me da lai vakaraitaka na noda vinaka vei ira na tani, e. Da dau lai vosa vakavinaka vei ira i tuba. Ia, oti ga ni da curu ga mai loma ni vale, sa lako tu ga vasabalia na vosa vei ira na luveda beka, e? Se vei tamadratou na gone, se vei tinadratou na gone, sa tau vakasabalia na vosa. Sa da vosa, sa da codrocodro tu ga yani. Ia, mai na ni da lako yani i tuba, e matana levu e dua tani na roka eda laki rokataka, e dua tani na roka ni bula eda laki bulataka. Ko beka ya na ka keirau na, o yau mada ga vakataki au, tarai au vakalevu na neirau mai veiwasei tiko vata kei na noqu turaga tau ena yakavi nikua, na tikina ya, e, na kena bibi. Se cava beka sera, kemudou na nomudou veimaliwai vakaveitinani. Ni ratou tolu na gone, qai ratou cauravou kece. E vakacava, cava nomu rai, vakaqaqacotaka tale na nomudou veimaliwai, nomudou bula ni veilomani vakaveitinani, o ratou na cauravou? Vinaka Una, au vakabauta ni mai tarai au qo na mate, e vakayadrata na vakasama, na vakanananu, na rai ni mata, e. Vakayalo, vakayago tale ga, e. Me vaka au kaya tiko ni veisau, o ratou na gone, e na dua ga vei ratou ena tiko i vale, na gauna mai tauvimate kina, mai sele kina qo, eratou veisautaka sara na nodratou schedule me dua e tiko i vale, e rua e cakacaka. E dua vei ratou lai cakacaka ena, rua vei ratou lai cakacaka ena mataka, lesu mai, sa qai dua lai cakacaka na yakavi. Eratou vaka eratou vinakata me dua e tiko i vale, dua vabulabula tiko i vale. E mani dua na ka e yaco, vaka tale ga kina na ka au mai raica i Vanua Levu qo, na nodra, na bibi ni nodra vakarautaki ira. Sega wale ga ena bula, e, ena mate tale ga, e. Ni sa kila, era sa valu tiko ena valu vinaka, ia sa na rawai ira na tauvimate, sa tiko sara ga na nodra tuvatuva se na nodra inakinaki ena veika me caka ena gauna e kacivi kina na nodra bula, e. E dua na ka bibi. Ka vakabibi tale tiko ga na noda vakavinakataka tiko ga na noda veiwekani, e. Sega wale ga vei ira na, ia au raica i ke, na vanua au cakacaka tiko kina, e yadra sara tiko ga na noqu supervisor me tarogi au tiko mai na veimacawa au vakacava tiko, e. E dua na kauwai ni da veivosaki, e dua na bula levu, e. Da tukuna vei na vuniwai, e tovolea tiko ga mo marau tiko ga na veisiga. Ke rogoca dua na vosavosa, dua na veivala, tovolea tiko ga mo marau tiko ga e lomamu, e. Ia au dau marau vakalevu ni qiri mai noqu supervisor, tarogi au mai, vakacava tiko, na cava keitou vinakata. E dua na gaunisala era vakamuria, era cakava tiko i ke, ena noda vaqaqacotaka se na noda vakaukauwataka tiko na noda bula vakaveiwekani, e, ni mai tauvimate tiko e dua. Au kila na cancer ni da rogoca, e, na iliu ni rogoca e vaka e vuka na yaloqu, e, na levu ni rere. Vaka me sa kila tu ga na mate ga sa tarava, na rua na mate qo, na cancer vata kei na mate ni suka. Io. E, ka sa na dau lako mai noqu vakasama ya, e, sa na tarava ga yani na mate. Io, qori. Ko gone e levu sa tiko sara na nodra vakasama ya, ko ra rere tiko kina lako valenibula, e. Era kaya tiko sega, au sa vinaka ga meu wawa tu ga. Ia dua na ka era na tovolea na valenibula mera raica mo qaravi vakavinaka. E, nomu bula tiko ena vuravura oqo. Au raica tiko gona kina na bibi ni nodra raica tiko na veiwekani ena gauna e dua me tauvimate kina. Na sega ni tukuni me ira ga nomu matavuvale me raici iko, ira ga era rogoca, o rawa ni qirita. Sega ni tukuni mo lako sara kina, o rawa ni qirita, o veitalanoa tu vei koya, se o vakauta vua e dua na itukutuku se text, me vakayaloqaqataki ira tiko, se vakayaloqaqataki keda tiko, ni da valu tiko e dua na ivalu vinaka, ena yaco na gauna eda na rawata kina, e, na iwali ni mate qo na cancer, e. E dua na ka, dua na ka ya au sa dau rogoca vakalevu sara na noda saga meda na marau tiko na veisiga, e. E dua na ka e levu vei keda sega ni da dau taura rawa tiko, ni na nomu marau kei na nomu rarawa, ya na nomu digidigi. You don't realize that, e? Nomu marau kei na nomu rarawa, ya na nomu digidigi sara ga. Vaka, kevaka da sa lako ni vaqo sa dua na ka eda sota kaya, dua beka na, dua na dredre da sota kaya, se dua beka na vosa e cauicala tu mai na Facebook, e? So na ka eda raica tu vaqo na Facebook, baleta ni kila, e rawa ni na vakaleqa sara ga na nomu ituvaki ni vakasama ena siga ya. O raica beka e dua e volavola tu na Facebook, o sega ni dua vata kina. Koya, e ka bibi meda na kila tiko na nomu marau kei na nomu rarawa, na nomu reaction, e? Vei na ka o raica tiko ya, na dredre se na ka vinaka se na ka ca e lako tiko mai, e vakatau sara tiko ga vei keda yadua, e? Kevaka meda sa saga me marau tiko na yalomu, no matter what, you choose to be happy. Au sa vakadinadinataka, sa rogoca vakalevu ni ra dau kaya ni dua na ka ya e veivuke vakalevu, vakabibi tiko qo na mate na cancer. Veivuke sara ga vakalevu. Dina e rawa ni da kaya na mate kece ga, e. Ia me vaka ni veitalanoataki tiko, ulutaga tiko ni veitalanoa na yakavi nikua na cancer, koya au kauta cake mai kina ni vakabibi tiko na mate qo na cancer. na nomu marau tiko. Sa vakadinadinataka tiko qo Sera. O ni sa raica sara tiko ga mai qori na bulabula ni kena irairai. Ia ni sa marau tiko ena veisiga. O koya ga vakataki koya sa nona vakatulewa sara ga ya, no matter what comes my way, au na marau tiko ga, e. Veisiga keirau veitalanoa tiko qo kei na taciqu qo, keirau veidredrevaki tiko ga, levu tu ga na neirau veidredrevaki, e. E dua na ka vinaka oya, ia, kevaka e tiko na ka o ni na via wasea tiko mai, keirau vakawilika toka qo na nomuni volavola tiko mai. Vinaka vakalevu Sulu, Radini Talatala, Ratu Sala, ni bula, ni bula vinaka vei ga na vanua dou sema tiko mai kina qori, kila sema sara tiko beka mai Vanua Levu. Se Vanua Levu, e? Sega ni, i vei beka na vanua dou sema tiko mai kina, keirau vakabula tiko yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au kila levu sara na veika ulutaga momona keirau mai veiwaseitaka tiko yani na veitacini oqo me baleta tiko na vula oqo na Pink October, cava sara mada na Pink October, na cava na kena inaki, na cava na usutu ni vula oqo, kei na cava e rawa ni da na cakava me da na valuta kina na mate oqo na cancer. Dua mada ga na ka oya, lako lesu tale mada ga kina mataqali kakana, na kakana eda kania, e. O yau dua na ka au leqa tiko kina Sera, sa levu ga na osooso, e sega ni vaka meu dau qarauna vinaka mada ga na ka au kania, sega ni dau qarauna vinaka na noqu gauna ni cegu, e. Io, au kila tiko ni ya e dua na ka meu na saga meu vakavinakataka, baleta niu kila tiko ni ya e rawa ni na vakavu na leqa, e rawa ni na vakavu leqa sara ga, rawa ni na vakavurea mai na veimate eso vakabibi tiko na cancer, baleta ni da sega tiko ni kania na kakana e dodonu me da kania, da vakania tiko kina na yagoda. Ia kevaka e tiko eso na ka vei kemuni na sema tiko mai qo, e tiko eso na ka o ni via wasea mai, ni wasea mai, rawa ni da mai veitalanoa tiko kina ena Radio Bula Duavata ena yakavi nikua. Keirau via vakabula tiko mada ga yani vei Verei Raile, ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka ni Sera Yau, vinaka vakalevu na sema tiko mai, bula vinaka Rakesh, Tinai Magi, Maitau, Dean, Emily, ni bula, ni bula, bula vinaka Maitau, Kelera Nasovi mai San Jose, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua, vakatalega kina vei Lemeki Boletawa. Ni bula vinaka, kerei tiko ga mo ni qai wasea tiko yani na veitalanoa ena yakavi nikua, veitalanoataki tiko ga oqo na mate na cancer, vakabibi tiko oqo na cancer ni sucu, me vaka ni kena vula tiko oqo e dau veitalanoataki tiko kina vakalevu, na Pink October. Ni qai veiwaseitaka tiko yani kevaka e tiko eso na ulutaga beka o ni na vinakata me da na mai veitalanoa kina ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, ni qai veitaratara mai. Sera, dua tale beka na ka ni via wasea ni bera ni daru mai veitalatala tiko ena yakavi nikua. Vinaka Una, au kila na Pink October sa tarai vuravura kece na gauna oqo, e. Vakabibi na nodatou vanua mai Viti, na gauna se tiko mai kina, e dau yadravi sara ga na Pink October, era dau cakava na morning tea, ra fundraising, na ilavo me na lako ena kena vaqarai se na kena tovolei me valuti tiko na mate qo na breast cancer, e. Au vakavinavinaka kina. E sega wale ga ni tarai Amerika, sa tara kece na veivanua. Au kila ni da na lako yani na veisitoa i Amerika, se vakabibi vei keitou i ke na neitou Dollar Tree. Sa pink kece ga na ka kece. Ia ni volai tiko i kea ni ko volia e dua na ka ya, o sa donate tiko se o sa veivuke tiko ena kena vaqarai na iwali ni breast cancer. Au na vakabibitaka tiko ke mani curu dua na sitoa ni nanuma tu me bau ni yaga tu ena kena valuti na mate oqo, sa i koya sara ga na nomuni volia e dua ga na, e tiko na wristband, e tiko na pini, e tiko tale eso na ka era biu mai ena veisitoa me da vakananumi ira kina o ira era valuta tiko na mate oqo na cancer. Au vakabauta na veivosaki ena nikua eda na yadra kina, okay, vakabibi vei keda na marama, baleta Una, na noqu mai treatment tiko oqo, qai kila ni cancer e sega wale, i liu da dau rogoca ni cancer e lako mai na noda gene, e? Vaka vei au, vei keitou na yasana mai vei tinaqu, e tiko kina na cancer. Io, au qai mai rogoca tiko na vanua oqo Amerika, Ni na gauna qo na breast cancer, e sa digita ga na tamata, kila e sega ni laurai mai na gene, e, o rawa ni bulabula sara tu ga, sega ni dua na mate tauvi iko, ena rawa ni dua na gauna e sa tauvi iko na, era kidacala ni sa tu na cancer. So era dara na mataqali bra, koya e dau tukuni tu ni va underwire, e? Underwire. Io, koya ko dau vavuna na breast, tovolei tiko me valuti tani na bra, me kua ni volitaki na gauna qo, beta me rawa ni da maroroi keda tiko kina, maroroi tiko kina na bula, e. E so na vadidike era vadikeva o ira na tu qo ena ka ni cancer, era raica tiko gona ni sa sega wale ga ni cici mai vua na gene, sa tiko tale ga vei ira era sega sara tu ga ni vakabauta ni na tauvi ira, sa tauvi ira na cancer. Ko gona sa ka bibi kina noda lai check taki, se me da lai raici vadikevi vuniwai, e. Na veigauna kece ga e dua nomu appointment, kerekere mo ni lako me rawa ni valuti, ni se ka lailai, se sega sara ni tete na mate qo, me da valuta rawa yani ni se qai tekivu tiko, e. Ya ga e vica na ka au vadeitaki tiko kina vei kemuni na marama, ni lako curuma tiko na mate qo, vei kemuni se qai tekivu kune vei kemuni, vei kemuni sa vica na yabaki ni sa cancer free tiko ena gauna qo. Vakatalega kina vei kemuni sa mai yali o ira na tina, o ira na tacida, o ira tacida gone ena breast cancer. Vakabauta ni da sa na yadra, eda na yadrava na noda bula, vakabibi vei keda na marama. Dau kaya vei au vuniwai, sega ni ko sa via vakacegu, lako tani mai nomu vale. Au kila dua na vakasama vinaka ya. Ni sa via vakacegu, o lako sara ga ina dua na gade, i dua tani tale na vanua mo vakacegu kina, e. Ia au vakabauta ni na vukei keda tiko kina, vakabibi na noda masu tiko ga kei na noda kerea tiko vua na Kalou me vukei keda tiko ena valuti ni mate qo na breast cancer, e? E dua tale ga na ka sera ni tukuna mai qori na masu, e? Na masu tale ga, noda vakararavi tiko ga vua na Tamada Vakalomalagi, ena solia tale tiko ga vei keda na vuku, solia tiko na vakatulewa dodonu, vei au dau masulaka tiko me na solia tiko mada ga vei au na yalomatua. Me rawa niu vakatulewataka vakavinaka na ka au kania ena veisiga, e, na noqu gauna ni cegu, me sa dodonu ga gauna qo mo sa cegu kina, cegu kece na cakacaka, cegu na vakasama, e. Kua na stress, e? Io. O yau sa tukuna sara mai o vuniwai vei au na gauna ni cicivaki kina valenibula, a tukuna noqu vuniwai, iko sa rui stress, sa rui levu nomu cakacaka. Au sa kaya vua, e dina. Io, e so na ka vaya e sega ni rawa ni da na valuta ena noda kaukauwa ga vakatamata, e. Koya, no matter what, eda na gadreva tiko ga na nona veivuke na Tamada Vakalomalagi, na nona veimaroroi tiko na veisiga, veiliutaki tiko na noda bula ena veisiga, e. Au kila vaka ga dau tukuni mai vei keitou na main thing sara ga ya. Main thing sara ga Kari, na noda vakararavi tiko ga vua na Tamada sa cecere sara. Ia sa mai cava tale tiko ga i ke na neirau veitalanoa na mataveitacini oqo, ena kena mai wasei tiko ga yani na ibalebale ni Pink October, keirau veivakauqeti tiko meda na taura vakabibi, levu sara na tikina keirau mai wasea tiko yani, keirau nuitaka ni oni na taura vakabibi na veika keirau mai veiwaseitaka tiko oqo, na kena sagai tiko ga, matai, me valuti mada ga na mate oqo na cancer, kei na karua, na cava e rawa ni da na cakava meda na vakavinakataka tiko kina na noda ituvaki ni bula vakataki keda, me kakua ni curu mai ki na noda bula ni matavuvale na mate oqo na cancer. Dua ya na noda saga tiko mada ga meda na sasabai tiko kina, e? Na kana, na noda na marau tiko, kakua soti na lomaocaoca, na dredre tiko vakalevu. Na dredre is the best medicine. Laughter is the best medicine, e? Dredre tiko ga vakalevu. You have a choice, e? Rawa ni o rarawa, rawa ni o marau tiko, rawa ni o dredre tiko ga. Why not? O yau dau tukuni kila, e dua na gauna ya tarogi au dua na noqu boso, e, ni ka kece ga e caka tu mai, e rawarawa tu ga vei au meu dredre vaka tu, kila. Io, sa da kila tu ga na ka e dodonu meda na taura vakabibi na cakacaka mada, e. Take it seriously, io, but above all, meda dredre tiko, da marau tiko, kakua soti na lomaocaoca, da vakararavi tiko ga i cake. Keirau sa mai cava tiko i ke Sera Saukuru, Una Vunidakua, ena itakitaki ena yakavi ni Vukelulu edaidai, na ika13 ni siga ni vula o Okotova. Me yacova na gauna ka tarava, keirau nuitaka ni na maroroi tiko na bula. Ni tei vakacegu toka mada. Vinaka.